Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni skanggipa koborrangona rimchaksoa. Ia pringni bako an·ching aditaming koborrangko kan·dike knaerangna. Ia videoni pilak koborrangko knaerangna skang na·simang sakanti sakpraknan Happy Independence Day. A·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma ua an·tangni social media-ni DP ba display picture-ko tricolor ba Indian National Flag-ko change ka·ataha ine paragataha. Iana skang a·songni Prime Minister Narendra Modi batanggipa Robibar salni bakosan social media-ni display picture ba DP-ko tricolor ba Indian National Flag-ko batanggipa Robibar salni bako an·tangan done mesokataha ine paragataha. Aro ua a·songni pilak manderangkon August-ni 13 tarikoni 15 tarik da·alona kingking tricolor ba social media-rango display picture ba DP-rangko Har Ghar Tiranga ba Indian National Flag-ko songdongen ba DP-rangoba display picture-rango Indian National Flag-rangko donchina gita ua didiataha ine paragataha. Da·al sal August 15 jean India a·songni jakgitel ong·aniko maniani sal ong·a inenba an·ching nikna gita man·soenga. Assam a·doko ia somoio chi flood ong·aniko nikna gita man·sotaiengon sakgni manderang batanggipa kanta 24-ni gisepo siangdapanichi da·o Assam a·doko sigipa manderangko segitan sak 14-mang ga·dapangaha ine paragataha. Assam a·dokni adita district-rango ia sal somoirango mikkarang jimbee waani ja·man bang·en affected ong·atanirangko nikna gita man·soenga. Mongsonggipa Dhemaji aro Sivasagar district-rang namen namjabatenga inenba nikna gita man·soenga. Assam a·doko chi flood ong·anichi neng·nikantiko man·gipa manderang ia video-ko tarimiting somoio sak 75,000-na baten manderang affected ong·atako man·tokengaha ine paragataha. Unbaksanaba jila kaanirangba 2,000-na baten, jerangan farm-rango jilgipa jila kaanirang ong·achim uarangba nisigalako man·aha inenba koborna paragataha. Assam a·doko gundurangko sikar ka·gipa mande saksako police dolrang goenba so·otaha inenba paragataha. Batanggipa mija Robibar salni bako gundurangko sikar ka·gipa mande saksa jeni bimingkon Noweswar Basumatary ine mingachim uko Assam a·dokni Cachar district-o police-rang goenba so·otaha ine paragataha. Iani bidingo police-rangni koborna uiatani gitade, gundu sikar ka·gipa jeni bimingko Noweswar ine mingachim, unbaksa sakgipin sikar ka·gipa jean Biren Narzary aro unbaksana Nal Bahadur minggipa manderangko Sonibar salo rim·ahachim ine tilataha. Rim·a man·ani ja·mano ua manderangni kosako sing·sandiatanirangko dakengan uamang Manas National Park-ni ning·o donggipa uamangni silchi darirangko uno dape donaniko uamang parakaha ine paragataha. Iani ja·mano police dol aro unbaksanaba forest-rang baksa park-ni badiaba biapo donue dongipa silairangko sandina gita re·angon Nawesmar Basumatary uni mikkango donggipa bol pangsao donggipa atechi police-rangko rang·sanan chadrapaha ine paragataha. Jeni a·selsa police dolrang an·tangtangko naljokatna gita uko silaichi goaha. Iani ja·manosa ua guli nanga man·enba guli nange jokom ong·ani ja·mano ua siaha inenba koborna segetataniko dakataha. Minggipin ia videoni bon·kamgipa koborko an·ching joljol knaerangskana. Himachal Pradesh-o mikkarang jimbee waani ja·man a·a aro uandake landslide ong·anichi nokrangko aro uandake manderangko rurungdape sak 50-mangna baten da·o manderang siangtokaha inenba koborna segitaniko nikna gita man·soenga. Batanggipa mijal Sombar salni bako Himachal Pradesh-ni adita dingtang dingtang biaprango mikka jimbee waanirangko nikangani ja·mano a·arang rurungdapanikoba aro landslide ong·anirangko nikangna gita man·angaha. Jeon temple-rangko a·arang rurungdapaha aro unbaksanaba manderangni nok jamrangkoba a·arang rurungdapeba bang·a manderangkon nisie galaha inenba koborna segitaniko nikna gita man·soenga. Iani bidingo koborna talatani gitade ia videoko tarimiting somoio a·a rurungdape sigipa manderangko da·o segitani sak 50 baten manderangko segitaha. Aro bang·a manderangan ia a·a rurungdapenba sigipa manderang a·ningon ong·kunaba gnang inenba jajengchipenba koborna segitanirangko nikna gita man·soenga. Mikka jimbee waani ja·mano a·arang rurungdapgipa nokrang aro uan manderangni nok jamrang baksanaba temple-rangkoba rurungdapaha ine koborna segitataha. Indakemon ia a·a rurungdapa man·gipa manderangni nok jamrangko rescue dol ba SDRF dolrang manderangko jerangan a·ningo dape dongengachim ua manderangko da·o bilna aro am·pilna jotton ka·anirangko gong·raken kamko ka·atenga inenba koborna segitaniko nikna gita man·soaha. IMD-rangni parakatani gitade salgro salaram a·dokrangoba mikkarang jimbee wagen inenba batanggipa salni bako uiatanirangko nikna gita man·soaha. Jeon Assam a·dokoba mikkarang jimbee waani a·sel bang·a biaprangon chi pil·a dongenba sak 75,000-na batpilen manderang affected ong·atanirangko man·aha inenba an·ching nikangna aro knana gita man·soaha. Jeon batanggipa kantako 24-ni gisepo mikkarang jimbee waanio sakgni manderang siangdapenba Assam a·doko ia bilsio chi pil·a donganio sigipa manderangko segatani sak 14-mang gadapangaha inenba koborna parakataha. Da·alni kan·dikgipa koborang iano matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantikon mitela.